Ndi nṋe muimbi wavho Tshibode, ndi khou livhuwesa nga maanḓa thikhedzo ya vhathu, ndi khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo ine vha khou nyitela yone ndi khulwane nga maanḓa, ndi khou livhuwa nga maanḓa sa muimbi ndo rali arali vha tshi khou ṱoḓa muzika wanga kha vha ye kha digital platform dzoṱhe fho vha ḓo wana muzika wanga kha vha tou kha vha ye hanefhaḽa vha type Tshibode arali vha tshi khou nṱoḓa kha Facebook Tshibode muimbi na, na kha TikTok zwo ralo kha vha swike vha ri Tshibode vha ḓo mu wana Tshibode. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa kha mishumo yoṱhe, u nga vha munyanya, i nga vha phathi, i nga vha event. Tshibode tshi khou wanalea tshi available vhusiku na masiari. Vha nga ngwana kha 064 318 1205, 064 318 1205. Vhathu ndi khou livhuwesa nga maanḓa thikhedzo yavho, ndi khou i livhuwesa nga maanḓa. Ah.